Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Мӑнкун эрни пуҫланчӗ. Шӑматкун каҫ республикӑри чиркӳсенче те Христос чӗрӗлнине халалланӑ уяв кӗлли иртрӗ. Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче ӑна Варнава митрополит ертсе пычӗ. Ҫӗрлехи кӗлӗре республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та ҫемйипе пулчӗ. Ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн сенаторӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, республикӑри правительство пайташӗсем килнӗ. Мӑнкун тӗлне чиркӳсене чечексемпе илемлетеҫҫӗ. Пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене ҫуттисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем Христос чӗрӗлнишӗн хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Ҫурҫӗрте Шупашкара Иерусалимран илсе килнӗ сӑваплӑ ҫулӑм та ҫитрӗ. Пӗр ҫуртаран теприне кӗске хушӑра чиркӳ тӑрӑх саланчӗ вӑл. Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ эрне тӑршшӗпе Турра ӗненекенсем ҫак сӑмахсемпе пӗр-пӗрне саламлӗҫ.